Hai teman-teman. Hai teman-teman. Nama aku Riko. Oke, sekarang kita akan mainan Gogodino ya, Riko. Ya. Oke, silakan buka. Wow, pasti Gogodinonya bagus nih. Wah, cantik sekali Gogodinonya. Coba sekarang kita akan menjagokan hewan ya. Itu hewan apa? Itu hewan apa, Riko? Ini hewan dinosaurus. Nanti tunjukin yang kamera yo. Ya. Ini kayaknya bagus. Wow, itu mau jadi dinosaurus ya? Ya. Wah, bagus banget. Oke, jangan lupa klik channel di bawah ini ya. Oke, jangan lupa subscribe. Nah, dan klik lonceng. Nah, itu Vicky menjadi apa itu? Kucing. Wah. Tomo itu pasti banteng ya? Ya. Wah, itu pasti burung elang. Dan satunya itu pasti dinosaurus. Ya. Lanjut. Oke, gambar Gogodino ini juga dimanfaatin, oke? Tuh, Gogodino, terus ini ada Rex, tuh. Dan ini ada burung elang. Memangnya ininya bisa dibuka. Dan ini seorang kucing. Boleh Tomonya taruh sini? Saya tunjukkan ke teman-teman. Ini dia. Baru cantik tuh. Ini juga bisa dibuka mulutnya loh. Ini tolong dijadikan robot ya. Nah, ini juga bisa tuh. Artinya ubah mobil. Sekarang waktunya berubah mobil. Aku bantuin ya. Tuh. Ini gini. Soalnya ada darurat ya. Ya, kita cepet. Nah, ini sekarang ini ya. Oke. Enak aku Ya. Aku nggak bisa bentar. Oke. Oke, wah. Cantik banget. Wah, lucu. Papa. Ini sangat lucu ya. Lanjut. Jadi Riko ini penggemar Gogodino ya? Iya. Kok bisa kamu? Mbak lo gak bisa tadi.